Сейчас тренировка будет у нас работа в парах. Значит, разобьемся по парам и отрабатываем удары. Республикон комплексон спортивон скъолайы Кёкусинкан каратэйы хайады хъомылгӕнинӕгтӕн цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уагъд цӕуынц Ирыстоны иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу, Кърозы хъӕуы. Сӕ тренер Созаты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы бынат равзӕрстой уый тыххӕй, ӕмӕ кӕй ис денджызы ӕмвӕзадӕй 1650 метры бӕрзонддӕр. Уый та сын фадат ратдзӕн сӕ физикон цӕттӕдзинад бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕнынӕн, уӕлдайдӕр та карантины фӕстӕ. Дети долгое время не тренировались из-за карантина. И у них упало очень сильно силовые показатели, выносливость упала. А высокогорье, здесь высокогорье считается уже выше, чем 1500 метров высокогорье. И здесь очень хорошо развивается выносливость и повышаются силовые показатели спортсменов. Вот, вот мы выехали, имеем такие природные условия. Я высылаю, вот фотографии выставляю в интернет. И все, как вам приехать, как приехать? Мы сейчас приедем. С Москвы президент Международной Федерации говорит, я к тебе приеду. Я говорю, ну как ты приедешь? Это Рамиль Габасов. Я говорю, как ты приедешь, у нас закрыта граница. Как только откроют, ты мне сообщи, я сразу приеду. Ну, то есть люди видят, что место очень красивое, хорошее. Ӕвзонг спортсменты ныййарджыты фӕрцы уырдӕм ӕрбаластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон инвентарь, афтӕ ма самал кодтой бассейн дӕр, цыран сӕ фӕллад суадзынц уӕззау тренировкӕты фӕстӕ. Бон сын вӕййы ӕртӕ тренировкӕйы. Сӕрмагондӕй спортсментимӕ ацыд сӕ иу мад Джыккайты Залинӕ ӕмӕ сын фӕцӕттӕ кӕны хӕринаг. Сӕ фынгыл вӕййы ӕрмӕстдӕр се нӕниздзинадӕн пайда продукттӕ. Приобрели бассейн, вот такой большой, чтобы дети все помещались. Вот. Да, проблема была с водой, но попросили, обратились в ЖКХ Джавского района, и начальник ЖКХ прислал машину, водовозку с питьевой водой, вот залили чистенько водичка. Дети, как только нагревается вода, где-то после 11, они уже купаются, загорают. У нас трехразовые тренировки. Утром зарядка в 6 утра, в 13 часов дневная тренировка и 18 вечерняя. И вот между тренировками у них есть время обязательно после обеда 2 часа сон, а между завтраком и дневной тренировкой у них 4 часа время. Вот они 2 часа загар, загорают обязательно и купаются в бассейне. Это хорошо освежает, расслабляет и снимает нагрузку. Ӕдӕппӕт цӕттӕгӕнӕн сборты ис 12 спортсмены. Уыдон ӕвзӕрст ӕрцыдысты ивгъуыд спортивон сезоны равдисгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Спортсментӕ фӕззӕджы план кӕнынц цалдӕр ерысты хайад райсын. Уыдон нымӕцы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат, кӕцы уагъд цӕудзӕн Стъараполы. Ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат, уый та уыдзӕн Сочийы. Афтӕ ма хъавынц Самарамӕ дӕр ацӕуын, цыран уыдзӕн Уӕрӕсейы кубок ӕмӕ ма сӕ цӕттӕдзинад ӕппӕт уӕрӕсейон ерысты бафӕлварын.